Kidney khokjakmung tei muisle kana cherai khokjakmani patimungno twi urumuru wngjak Sabrum. Sabrumni Kolasora, Boishnopur, Luduya, Bonkul, Silasori joto thaio kirima hapjak. Abo bai amchai gwnangwi ereng kok awaimung tei kirima haplaijak. Haino ereng kok awaima bai srang salo Boishnopur hatio khoroksa phatar hasteni ri baniya khlainaino botok khlaijakha. Phiyaba paithago uansuk kwrwng borokrokni chubachu bai bo Sabrumo kiphilwi phaikha. Tei babaisa bwkhak Luduya hatio khoroksa bwrwi borokno cherai khoknai hwnwi kok silchawi botok khlaijakha. Muisle kanani kirima bai Boishnopur haphangya mothani noira bachini swk swrwngnai tei swrwngnai jwkrokno buma bupha songbo hostelni nogo twlang phaibaikha. সঙ্গে গাড়ি আছিল নি? না। গাড়ি আছিল নি? হাঁটাহাঁটি, হাঁটাহাঁটি আর কি, একটু স্পিডে হাঁটাহাঁটি করে আর কি। তখন তোমার কই যাইতেছিল তারা একটা? এই যে পাহাড়পুর রাস্তার মধ্যে গেছে আর কি, তারা পাহাড়পুর বাজার এইদিকে ঢুকে। আচ্ছা। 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 তাইলে আমরা এখানে যাওয়ার সময় তারা জিজ্ঞাসা আর কি, অমরপুর রাস্তা কতদূর আছে, কোন দিকে? আচ্ছা। তাইলে আমার একটু সন্দেহ, তবু তো আমার এই বয়সে সব ঠিক করিয়া কওন লাগে। তোরা যদি রাস্তা বালা না চিনলে, আজকে বাজার বার, হ্যাঁ, উপরে উঠলে হয়তো গাড়ি দিয়ে যাইতে পারেন, অটো দিয়ে যাইতে পারেন। আজকে তো দালাক বাজার তো, বুধবার।